أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and Jummah Mubarak. May Allah subhanahu wa ta'ala alleviate our sufferings through the wasila of this great day. May Allah subhanahu wa ta'ala protect our buzurg, our elders. May Allah subhanahu wa ta'ala help us to overcome these difficult times. Inshallah ta'ala, what I would like to do is to just share with you one story from our master, our beloved Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, which in my humble opinion is quite relevant and important for this current climate that we find ourselves in. It is a story which Imam Muslim has mentioned in his Sahih. By virtue of this story stemming from Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wa salam, then automatically it means that it is a true story. For our Messenger alayhi salatu wasalam was the most truthful individual ever to have existed. So what story you are about to hear, it happened. It happened at some point in the course of human history. The second thing that we need to keep in mind as well, and this is certainly the case with Quranic stories as well, is that by virtue of it being an Islamic story, then it means it is timeless. It is universal. The actual events regarding the story might have been particular to a particular place, to a particular time,
but the lesson and the morals behind it are something that we can learn from even today in 21st century Britain. So please do reflect upon it as I read the story. May Allah subhanahu wa ta'ala enable us all to learn from the guidance and wisdom of our beloved Messenger alayhi salatu wassalam. Ameen. Sayyiduna Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala an is the reporter, and he explains that the Messenger alayhi salatu wassalam explained that on one occasion 3 individuals, they were traveling when suddenly a storm appeared in the skies. The rain began to fall torrentially, and so they saw a nearby mountain and they saw a cave within it. They decided to themselves that owing to the nature of the storm, it makes sense to take refuge into this cave for a short period of time. So these 3 men, they took refuge in this cave. However, as soon as they took refuge into this cave, owing to the storm and the thunder and the lightning, a huge stone fell down the mountain, a boulder, and it completely blocked the entrance of the cave. And so now these 3 men, they were totally stuck inside this cave. There was no means of escape whatsoever. Moreover, the nature and the size of the stone was so big that physically there was no other way that they could actually move it. These 3 men, they decided and they spoke within themselves and they decided that please, within ourselves, let us recall the best action, the most sincere action that we have ever done in our lives, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And we will place this action in front of our Lord and use it as a wasila. And we will pray to our Lord that through the wasila of this great and sincere act that we have performed in our lives, please remove the rock and please ensure our safety and release from this tight and difficult position. All 3 agreed, and so they all proceeded to tell their story, what they thought was the most sincere, what they thought was the most beloved act that they had done in their lifetimes, in the hope that when they mentioned this to their Lord, that Allah subhanahu wa ta'ala would ensure that they could escape this cave. The first person, he began to speak, and he said that, Ya Allah, you know very well that my parents are very, very old. I have a family, a young family, a wife to look after as well. Ya Allah, you know that throughout the day that I collect wood as part of my job, and in the evenings I would come home, I would milk the animals, and I would always give, when I would come home, I would always give the milk, I would always give the food to my parents first, to the eldest, to the buzurgs in the family. Only then would I give it to the rest of my family, to my wife and to my children. So this was my adat, this was my habit. I would always ensure that any food and any water, any milk, I would always offer it to my beloved parents first. The man explained that on one day I was delayed from coming home, and as a result my parents had fallen asleep already. I had the milk and I wanted to give the milk to them, but at the same time I did not want to wake them up. So I waited and waited all night for them to wake up so that I could give them the milk first. At the same time, my own children were crying because they were hungry and thirsty. But because it was my habit and I sincerely wanted to ensure that my parents got their right first, I persevered and I had sabr and I waited and waited until the morning when they woke. And then I gave it to my parents first, and only then did I give it to the rest of my family. After telling the story, the first man, he raised his hands sincerely to Allah subhanahu wa ta'ala and said that, Ya Allah, if you regard what I did for your sake, then please remove this rock so that we may see the sky. When he said Ameen to these words, then subhanallah, the rock began to move and they could see some sunlight now. But the rock did not move enough for them to escape. Having said that, they realized that this tariqah and this method of putting forward their best actions forward as a means of a wasila so that they could escape the cave, it was certainly working. The second person, he told his story, and he said that, Ya Allah, you know very well that there was a time in my life that I was dearly in love with a cousin of mine, and I did whatever I could to try to seduce her. But she refused. One day, out of desperation, she came to me, and she was in need of money. Ya Allah, you know better, but at that point I decided to take advantage of this situation.
that she needed money, so I said to her that I will give you 100 dinars, provided that you sleep with me and you give in to my desires. Because of her desperation and because of her unfortunate plight, she caved in and she accepted this proposal. That night, Ya Allah, when I was about to fulfill my desires to commit this haram act, then the woman at the very last moment spoke up and said, Ittaqillah. She said these words to me, that fear Allah, and please do not approach me any further except in the correct manner, meaning through marriage. At that moment, this man explained, I decided to get up, I did not approach her any further, and I even left the money with her. After telling this story, the man raised his hands to Allah subhanahu wa ta'ala and said that, Ya Allah, that if I did this purely for your sake, please remove this rock and ensure our safety and ensure our escape from this cave. Subhanallah, when he said Ameen to these words, again the rock miraculously, through the power of Allah subhanahu wa ta'ala, began to move. It moved, but again it was not enough for them, for all three of them to escape. The final man decided to tell his story, what he considered the most sincere and beloved act to Allah subhanahu wa ta'ala that he had done in his lifetime. And he explained that, Ya Allah, you know very well that I worked as a businessman, and whatever work I did, I used to pay my employers at the end of the day. My employees, they would come to me and I would give them the salary that they deserve. One particular individual, at the end of the day, he did not come to me in order to pick up his salary for the work that he had done on that day. He had totally forgot to take that money. So with that money that I was supposed to give to my worker, I invested it. And there was a lot of barakah and blessings in this money. And before I knew it, the money that I had invested, it resulted in so much agriculture, so much land, so much livestock, camels, sheep, and so forth. And I became unbelievably rich as a result of it. Much later, that same worker who did not collect his wages that day, he came to me many years later. And he came to me and knocked on my door and said that, do you remember on this and this such and such day that I'd worked for you? And unfortunately, I forgot to take my wages from you. So please, if you do not mind, can I take my salary for that day now? This individual who was stuck in the cave, without hesitation, he showed him all of the wonderful fields. He showed him the livestock, the camels, the sheep and the goats. And he said to him, this is all yours. Take it all. The man was somewhat confused and said, I have only come to take my wages. Are you mocking me? That you're, in its place you are offering me all of the sheep and all of the livestock and all of the land? To which the man explained the whole story, that the money that I was originally supposed to pay you with, I invested it. And what you see in front of you in the form of the goats, the camels and the sheep is your money in reality. Allahu Akbar. When he prayed to Allah subhanahu wa ta'ala with this act as a wasila and said Ameen to it, the stone again began to move. And it moved enough now for all three of them to escape this cave, and they came out through the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. A beautiful story, a miraculous story, a timeless story in which we learn so much in this day and age as well. Just a few points that I want to mention regarding what we can take from this wonderful story. The story is excellent in the sense that it reminds us of three very important teachings in our religion. Number one, khidmah. The individual who was serving his parents was showing the position and the high maqam that we have in our religion when it comes to serving others. Number two, it reminds us about chastity. The second story where the person decided not to commit the haram act, it shows how important chastity is in our religion. And number three, honesty. The final story regarding the employer is really about honesty. Maulana Shakir Ali Noori, may Allah subhanahu wa ta'ala preserve him, he mentions a very interesting point regarding this beautiful hadith sharif. He says that if you look at the three actions that led to the escape from the cave, two of them were actually doing things. The first person was actually serving his parents. The third person was actually showing honesty.
Maulana Shakir Ali Noori, may Allah preserve him, mentioned that one of them, he gained salvation by staying away from the haram, by not doing something. In other words, in Islam, when you do something, you are rewarded for it. Equally, when you stay away from something, meaning that you don't do anything and you hold your hand back and you hold your body back, this is equally rewarding in our religion. The third point, which is very, very important, is that in times of desperation, the ulama Ikram write that what we learn from this hadith sharif is that you should always put your most sincerest acts forward as a wasila to Allah subhanahu wa ta'ala when you pray to Him. This is why Imam Muslim, when he mentions this beautiful hadith sharif in his Sahih, he gives the chapter, the title, Babu Qissate Ashabil Ghari Thalasa, that the chapter on the story of the three people in the cave, Wat Tawassul Bisalihil A'mal, and the importance of using a wasila with good actions. Whenever you perform a good actions, our religion teaches us to then pray to Allah. When you perform salah, as soon as you finish salah, you are encouraged to raise your hands and pray to Allah. Why? Because you have just done a good act. Allah loves it that when you perform a good, sincere act, that you raise your hands to Him and you pray to Him, for certainly He will give to you, like this wonderful story shows you. In the month of Ramadan, the time of iftar is a time when your du'as and your supplications are answered by Allah subhanahu wa ta'ala. Why is this an accepted time? Because you have just spent the whole day performing a wonderful, sincere act in the form of fasting. So whenever you perform a good act, you should put this forward as a wasila to Allah subhanahu wa ta'ala and asking Him to accept that. The final thing, and inshallah ta'ala we will conclude with this, and I think in many ways there are parallels to be drawn with the story of the men in the cave and what we are facing today, is that when you are isolated, when you are secluded, when you are cut off from the rest of society, when you realize that there is no one that can help you except Allah subhanahu wa ta'ala, then at that point you should turn to Him. You should invoke upon His mercy. You should pray to Him. Even in the wonderful Surah Al-Kahf, the story of the companions of the cave, those wonderful youngsters who many thousands of years ago took refuge in a cave because they lived in a time and in a climate where people were against people being Muslims, where they were oppressed because of their religion. When they came into the cave and they sought refuge in it, what was the first thing that they did when they came to the cave? They raised their hands and they prayed to Allah subhanahu wa ta'ala, رَبَّنَا آتِنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. They invoked the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. They prayed to Him. So and this is a lesson for you and I as well, that in times of desperation, in times of isolation, it is not a time to fight. It is not a time to wonder where the calamity or anxiety has come from. It is purely the time to invoke upon the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. We as Muslims are fortunate that our Lord is the Rahman and Rahim, and that our Master and our beloved Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam is Rahmatul lil Alameen. There is no better time to invoke the mercy of our Lord, to remind ourselves of the rahmah of our Messenger alayhi salatu wasalam at this difficult time. May Allah subhanahu wa ta'ala alleviate all of our sufferings. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us from the calamities that we face. May Allah subhanahu wa ta'ala give us good health, spiritual and physical. Ameen. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'een. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضى بأن تصلی علیہ۔ محترم حضرات، آج میں آپ سے ایک ایسے موقع پر مخاطب ہوں جب ہماری مسجدیں بند ہیں۔ وہ حضرات جنہوں نے کبھی جمعہ نہیں ترک کیا ہوگا وہ بھی جمعہ پڑھنے کے لیے ترس گئے۔ ایک ایسا وقت آ گیا ہماری زندگی میں کہ ہم لوگ اللہ کی ناراضگی اور سرور دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کی ناراضگی کے باعث اس قابل بھی نہ رہے کہ مسجد میں جا کر اپنے رب کو، اپنے مالک کو یاد کر سکیں۔ اس موقع پر ہر شخص کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہوگی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میری صرف یہ گزارش ہے کہ ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ صبر بھی ایک عبادت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور اللہ تعالیٰ نے صبر کے بارے میں ارشاد فرمایا قرآن کریم میں کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یعنی اللہ کی معیت اس کو حاصل ہو جاتی ہے جو صبر کرتا ہے۔ تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ ہم اللہ سے توبہ کریں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑگڑائیں، فریاد کریں کہ اللہ ہمیں معاف فرما دے، تاکہ ہماری مسجدیں کھل جائیں اور ہم مسجدوں میں آ سکیں اور حسب سابق، حسب دستور اپنی عبادات کو جاری کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔ اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔ اللہم انا نعوذ بک من الہم والحزن ونعوذ بک من العجز والکسل ونعوذ بک من الجبن والبخل ونعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ حبیب احمد مجتبی، اے حبیب احمد مجتبی، دل مبتلا کا سلام لو، جو وفا کی راہ میں کھو گیا، اسی گمشدہ کا سلام لو، اے حبیب احمد مجتبی، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میرے آقا، پیارے آقا، میں طلب سے باز نہ آؤں گا، تو کرم
से है आशना, उसी आशना का सलाम लो। ए हबीब अहमद मुजतबा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मेरे आका प्यारे आका। तेरा नूर हो मेरे सीने में, मिले लुत्फ मुझको भी जीने में। तेरा नूर हो मेरे सीने में, मिले लुत्फ मुझको भी जीने में, मिले लुत्फ मुझको भी जीने में। मेरी हाज़री हो मदीने में, सबकी हाज़री हो मदीने में। मेरी इस दुआ का सलाम लो। ए हबीब अहमद मुजतबा, दिल मुबतला